Nenduren hero likate minakine Pustam bai tikin, ondo heroine likate minakine Rani Deogam mai tikin, ondo nenduren ren singer likate minakine Sri Harihar Pingua da tikin, ente Baby mai tikin, ondo nenduren do Siba Ho Films channel re full video likate ge hujua kana. Nenduren ren hero likate minakine Ajay Purti ente Jagdish Pan tikin, ondo heroine likate minakine Punam Soe ente Kiran Tuti mai tikin, ondo nenduren dokin ol sajao teda Ram Sahe Pan tikin, ondo singer likate minakine Kisun Purti ente Purungi Pan mai tikin, ondo nenduren do PS Production channel re full video likate ge hujua kana. Pyar hobayan, amlo sanang hobayan, pyar hobayan, amlo sanang hobayan, inisa. Amge nye bai mia juri, inisa. Nenduren dokin ol sajao teda Arjun Kuda da tikin, ondo singer likatio minakine Arjun Kuda da tikin ge, ondo nenduren do Dureng Bagan Studio, Lokesai Jagannathpur re recording huba kana, ar nenduren do Kulhan Kuda official channel re promo video likate ge hujua kana, ar nenduren ko nel sanang mina redo, aling description re link ling em tara, ene teben nel daiye, ar alinge kaji jagar ko ayum ken lagid, esu esu bitiem ge.